gwobr gwirfoddolwr. A'r enillydd yw Graham Parker o Gylch Meithrin Llangeitho. Mae Graham Parker yn gadeirydd ac yn unigolyn cyfrifol i Gylch Meithrin Llangeitho yng Ngheredigion. Mae adeilad y cylch wedi leoli ar safle'r ysgol gynradd, ond gyda'r cynnig gofal 30 awr yn dod i Geredigion mis Medi eleni, penderfynwyd fod angen estyniad i'r adeilad mwyn gallu cofrestru rhagor o blant. Mae Graham yn gweithio'n ddiflino yn cydlynu'r prosiect gan gyflwyno cais cynllunio llwyddiannus i'r cyngor sir a sicrhau cyllid i'r estyniad. Llwyddodd i ennill grant o 10,000 gan y loteri fawr a 15,000 gan gymuned cyngor sir Ceredigion. Erbyn mis Medi eleni, fe gwblhawyd yr estyniad newydd gan ddyblu maint y cylch gyda digonedd o le i'r plant ddysgu trwy chwarae. Bellach mae'r cylch wedi gofrestru ar gyfer y cynnig gofal plant 30 awr ac mae 19 o blant yn mynd i'r cylch o 9 gloch y bora hyd 3:30 y pnawn, gyda chlwb ar ôl ysgol i blant yr ysgol leol. Mae'n hyrwyddo'r cylch drwy lunio newyddion misol yn y papur bro lleol y Barcud ac mae wedi datblygu grwpiau Facebook i'r cylch. Mae angen Graham Parker ar bob cylch meithrin. Ron gyfarchiadau mawr i Graham Parker, Cylch Meithrin Llangeitho.